Čo sa udeje v živote profesionálneho športovca, keď ukončí kariéru? Všetko je zrazu iné. Aké to už v novom roku ukáže seriál Nový život. Ja sa cítim úplne neschopný. Proste musíme niečo vymyslieť. Neumierame. Traja najlepší kamaráti a bývalí spolužiaci Dušan, Pavol a Lucia sa rozhodnú naraz v tom istom čase ukončiť ich profesionálnu športovú kariéru. Inak povedané, Krajčíová, Bárta a Kráľ sa ocitnú na začiatku ich nového života a musia sa ďalej rozhodnúť, čo s ním. Zajtra ráno sa zobudím a presne budem vedieť, čo ďalej. Nás čaká ešte 40 rokov života, tak nemôžeme lehko stať. Celý tento hlavný námet seriálu Nový život má pod taktovkou scenárista Petr Kolečko, ktorý je autorom úspešných seriálov ako Most či Hrobári. Prečo práve téma športovci na dôchodku? Športovci sú, myslím, docela tomu extrémní profese, že jo, nejedí, jako nepijou, nejak žijou, zároveň spoustu věcí za ně dělají jiný lidi a tak dále. Tak vlastně se po tom konci, kdy my lidé jako asi prožíváme krizi středního věku, tak oni se vlastně podle mě učí nějak jako normálně žít. Petr se netají tím, že se nechal inspirovat aj skutočnými športovcami. Jako inspirací je pro jednu postavu třeba Tomáš Řepka, který ho jinak mám rád, který vlastně od týho, co přestal rád ten fotbal, jako slavný český fotbalista, tak vlastně ten život se s ním moc nemazlil a on s tím nějak jako bojoval, tak tím je možná inspirovaná jedna postava, vlastně, kterou hraje Jussi Bárta. Seriál Nový život kreuje okrem Petra Kolečka aj Danica Hričová, ktorej prácu poznáte napríklad zo seriálov Divoké kone, Zoo či Ministri. A hoci je to ich prvá spolupráca, vraj si sadli. Hovorí sa, že dvaja kohúti na jednom smetisku nefungujú, ale tým, že sme žena a muž, tak myslím si, že to môže fungovať. Aj to funguje. No dobre, ale aby sme si nemysleli, že príbehy športovcov na dôchodku majú pod palcom iba títo dvaja kreatívci. Zaujímavé príbehy seriálu Nový život píše celý tým tvorcov. Vlastně celý ten seriál, jak píšou holky Alenka Sebuchová, Martina Svobodová, Vanda Feriancová a vlastně i Danica Hričová, která na rozdíl ode mě, kromě toho těžko uchopitelného kreativního producenství i píše. Erika Barkolová, Televízia JOJ.